では次に、本日の登壇者の紹介でございます。ELT 英国教育専門校を代表する2名の専門家が、実践的なビジネス英語習得のヒントをお届けいたします。鈴木、ELT 英国教育専門校校長。英国にて40年以上にわたり、駐在員ご家族、ビジネスパーソン、外資系企業勤務者、MBA 志望者など、多様な学習者を支援してまいりました。仕事で使える英語、グローバル環境で活用する英語力の育成に長年携わってまいりました。本日は、英語学習が思うように進まない理由と、情報過多の時代における効果的な学習法についてお話しいたします。では次に、デイビッド・ファルビー、メイン講師、最高品質責任者。オックスフォード大学にて PPE 専攻後、ユニバーシティ・オブ・バーミンガムにてTEFL 修士号を取得。日本でブリティッシュカウンシルのティーチャートレーナーとして活躍し、ハートフォードシャー大学 MA、テストルプログラムなど、複数の英国大学で教鞭をとっておりました。世界300万部超えのベストセラー教材、マーケットリーダーの共同著者でございます。本日は、ビジネス・イングリッシュ in 8 Steps をテーマに、実践的な習得法をご紹介いただきます。では、校長鈴木がセミナーの方を始めさせていただきます。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。では、私、ELT 英国教育専門校の校長鈴木でございます。改めまして、本日はセミナーにお越しいただきまして、誠にありがとうございます。では、本日のテーマでございますが、ビジネス英語力の鍛え方とテーマをいたしまして、今日のセミナーでは、40年の指導経験を持つ私、校長の知見と、デイビッド・ファルビーによります実践的な8ステップをもとに、明日からすぐに使える英語学習法をお届けしたいと思います。本日の構成でございますが、まずパート1は、私によります、なぜ英語学習はうまくいかないのか。これは今まで私40年の知見からお話しさせていただきます。そして次にパート2、こちらがデイビッド・ファルビーによりますマスター・イングリッシュ、ビジネス・イングリッシュ in 8 steps、具体的な学習法、実習法をお知らせいたします。そしてパート3が Q&A、こちらは時間の許す限り皆様のご質問にもお答えしていきたいと思います。そして本日のセミナー終了後に皆様にぜひお持ち帰りいただきたいのは、まず情報過多から抜け出すこと。そして本当に必要な学習法を知る。そして明日から実践できる実習法をお持ち帰りいただきたいと思います。ではまず、ビジネス英語という定義でございますけれども、ビジネス英語とは何か。英語には大きく3つの種類がございます。重要なのは、英語そのものが違うのではなく、使う状況が違うということです。この違いを理解することが効果的な学習への第一歩です。その3つの中の1つ、一般英語。これは日常会話、旅行、雑談など、プライベートな場面で使う英語でございます。例えば、会社の廊下で同僚とちょっと雑談をするというのも、この一般英語に入ると思います。そして次にビジネス英語。こちらは、例えば会議、交渉、プレゼン、顧客対応など、仕事の場面で使う英語でございます。ビジネス英語と一般英語の、最も大きな違いは、やはりフォーマル度だと思います。
お友達や家族と話す英語と、それからクライアントに向かって話す英語というのは、やはりフォーマル度が違ってきます。そして次にアカデミック英語。これは大学、MBA、研究、論文など学術的な場面で使う英語でございます。これも一般英語との大きな違いはフォーマル度です。特に論文などではこのように口語で話している英語をそのまま使って文章に書くことはできませんので、きちんとしたフォーマルな文章を書く必要があります。で、またビジネス英語とのフォーマル度の違いは、やはりアカデミックな状況で頻繁に使われる語彙ですとか、フォーマルなフレーズですとかがございますので、こちらも一緒に勉強していくのがアカデミック英語だと思います。そして、重要なのは、違うのは英語そのものではなく、違うのは使う状況です。だからこそ、目的に合わせた学習が最短ルートになります。また、土台は同じ英語ですので、ビジネス英語を勉強すると日常英語が伸びないということはございません。よく、多くの当校にいらっしゃいます多くのお客様がビジネス英語も必要ですけど日常英語も必要ですという方がたくさんいらっしゃるんですけれども、もし、理想的には例えば週2回で週1をビジネス英語、もう1回を日常英語という学習がベストですけれども、もしそれができなかったら今どちらが必要かということに焦点を当てていただきまして、もし今がビジネス英語の状態でしたらば、ビジネス英語を勉強していただく。で、そして日常英語も、全く違う英語ではないですので、英語は同じ土台ですので、そちらも伸びていきますので、その辺はご安心いただけたらと思います。はい。そして、皆様の目的を明らかに定めることは非常に重要だと思います。目的で学習法は変わってきます。これは、英語学習に万能な方法はありません。自分のゴールを明確にし、それに合ったレベルの学習設計を選ぶことが最も効果的な近道です。本日皆様たくさんいらっしゃっていただいておりますけれども、皆様の全員に合う一つの方法、一つだけの方法というのはないです。ということで、それぞれのお客様に合った目的で、それに合わせた学習法というのを作っていかないといけないと思います。そして特に、当校にいらっしゃるお客様で、の中の目的には、大きく分けて3つの目的があると思います。1つは、旅行短期対応英語。これは日常生活、お仕事ではほとんど英語を使いません。ただ、旅行行った時に少しコミュニケーションができるように、その程度の英語の勉強をしたいです。これが最終目的という方も多くいらっしゃいますから、これが最終目的だった場合には、まずは必要な語彙と定番フレーズを集中的に勉強いたしまして、短期間で実用的な成果を出したい方に最適なアプローチです。これはそんなに長い時間をかけなくても、ある程度の時間勉強すればかなり達成できる目的だと思います。そして次に限定的ビジネス英語。こちらは主に日本でお仕事をされていて、時々英語でビジネス上でのミーティングがあるとか、時々英語でお仕事をしなきゃいけないという方の毎日の生活、お仕事では英語はそんなに必要ないという方の目的ですね。B1 レベルの基礎力を固めた上で、会議、プレゼンなど特定のビジネス場面に特化した練習を積み重ねます。この B1 レベルというのは、大体ですけども、文法だけで見ましたらば、中学3年とか高校1年生ぐらいの文法のレベルです。そこまでをしっかりと基礎を固めた上で、ご自分がよくあるシーンの会議ですとか、プレゼンなどの特定の場面に必要な英語を練習していくということで、この目的が達成できると思います。そして、海外駐在、外資系、在住の方。この方たちは、総合的な英語力を高めながら、長期継続学習で揺るぎない実力を構築します。自律的に学び続ける姿勢が鍵です。本日いただいている方々は多分この3に属する方が多いんじゃないかと思いますけれども、毎日の生活でも、毎日のお仕事でも英語が必要。
そして限られた場面だけじゃなくて、いろんな場面で通じるコミュニケーション力、英語のコミュニケーション力をつけたいという方が、この3番の目的になると思います。そして、私、鈴木が感じる3つの課題、ですね、多くの学習者が陥りがちな落とし穴がございます。私、鈴木が40年の指導経験の中で、特に最近繰り返し見てきた課題を整理いたしました。ご自分にも当てはまるものないか確認してみてください。まず1、情報過多。SNS、AI、コーチング、何々メソッドと選択肢が多すぎて何から始めてよいか迷ってしまいます。あるいはどの方法が自分に合うのかということも迷ってしまいます。あるいは様々なメソッドで勉強してきたにもかかわらず思ったほどの上達が見られない。特にこの部分は当校にいらっしゃるお客様は多く皆様感想としておっしゃっております。一生懸命勉強してきたにもかかわらずなかなか上達が見られないというのが皆様の多くの感想じゃないかと思います。そして、知識の途切れ化。これは私もつくづく最近特に思いますけれども、フレーズは知っている、単語も覚えた、でも会話が続かない。これは、バラバラな知識は実際の場面ではつながらないのです。そして英語力だけでは足りない。ビジネスの場では英語力に加えて知識、背景理解、自分の意見が求められます。言語スキルだけを磨いても会話の中身がなければ通じません。ということで、英語のコミュニケーションには、私は2つの重要な要素が必要だと思います。一つはもちろん英語力。そしてもう一つは何を話したいかの中身。この中身がないと、英語力がいかについてきても、なかなかコミュニケーションに混じれないということですので、この中身のことを3番ではお話ししております。はい。で、私、校長鈴木が本当に思うこと、40年の指導経験から見てきた学習者が見落としがちな学習の本質についてお話しいたします。すみません。ここから少し私の言葉が厳しくなるかもしれないんですけれども、はい。まず、知識に穴がある。多くの学習者は方法探し、フレーズ集め、部分学習を繰り返します。表面的な知識の断片を積み重ねるだけでは、応用できる実践力はつきません。様々な状況でのコミュニケーションができるようになるためには、あまり出くわさない場面も含めて、様々な場面で応用できる総合学習が必要です。で、皆様よく、私もそうですけど、インスタとかを見ていると、もうよく、こんなフレーズは便利ですよ、こんなボキャブラリーはとても役に立ちますよっていうのがどんどん入ってきます。で、それもすごく重要です。どんどん勉強していってください。ただ、それだけでは、部分の知識を得ているだけで、総合的な勉強になりませんので、それだけでは足りないということを十分分かっていただきたいと思います。はい。そして最後に必要なのは継続。ベストな教材、ベストな教師、ベストな環境はすべて重要です。しかし、結果を作るのは自分自身です。どんな優れた環境も自分に鞭を打ちながら継続する意思がなければ意味をなしません。毎日少しずつでも前進することが唯一の正解です。当校にいらっしゃる生徒様の中で、よくオリンピックレベルの世界的なスポーツ選手も何人かおります。で、彼らの素晴らしいのは、もちろん彼らはベストな世界でベストなチームに所属していて、ベストなコーチがいて、ベストなドクターがいて、ベストの栄養士がいて、そういうベストな環境にいるんですね。でもだからといって、自分は何もしないかっていうとそうじゃなくって、そんな環境の中でも自分自身を鞭を打って毎日勉強しなきゃいけない、毎日練習しなきゃいけないということは十分分かってるんですね。それがなかったら目標に達することができないということは彼らは十分分かっています。
ということで、やはりこういう彼らの見ていてとても素晴らしいと思うのは、やはり毎日毎日の小さな自分を鞭を打ちながら前進していく、この努力を欠かしていないということは非常に素晴らしいことだと思います。そして、では、その努力ですけれども、どんなふうな形で努力していくべきか。使う英語の作り方。英語を本当に使えるようになるには、知る、覚える、使うという3ステップを繰り返すことが不可欠です。多くの人がステップ2で止まってしまいます。英語力は使うことで初めて定着いたします。まずステップ1、知識を得る。これは語彙、文法、発音、フレーズなど、インプットの土台を作ります。これは、例えばレッスンだったら、レッスンで先生からいろんな知識を得る。教科書からいろんな知識を得る。あるいはいろんなものを見たり読んだりして知識を得るということですね。そして次がステップ2、覚える。読む、書く、音読、シャドーイングなど定着させるための反復練習を行います。これはいかに覚えるかというのはその方によって方法は違いますので、ご自分に合った覚え方でいいんですけれども、覚えるの結果は、目的は覚えたです。ですので、この覚えたっていうのをどうやって自分で確認するかというと、将来一度学んだ語彙をどこかで聞いたとします。どこかで読んだとします。で、そしたら、これは調べなくても意味がわかる。覚えたということですね。ということで、もう一度どこかでその学習したフレーズとかボキャブラリーが出てきたときに調べなくてもわかるという状態は覚えたという状態です。ですので、そこまで行くように覚えることをしてください。そしてステップ3、ここが最も重要です。話す、書く、繰り返す、アウトプットこそが英語力の完成型です。ということで、多くの皆様はこの覚えるところで終わっちゃうんですね。で、この使うというのは、実際自分で使わなきゃダメです。ということ、これは例えばですけど、レッスンでしたらば、レッスンで先週学んだものをなるべく使う自分で、努力して使う。で、多くの皆様がおっしゃいますには、勉強しているのに話せないというご感想があります。この理由の一つは話していないことです。意識的にステップ3を習慣化いたしましょう。これもまたすいません。私の言葉が厳しくなりますが、皆様話せないのではなくて話さないのです。自分に鞭を打って学んだことを話すようにしてください。使うようにしてください。で、レッスンでしたらば、これをレッスンで使って自分でやってみて、で、その使い方が正しいか間違っているかということは先生がそこで指導してくれるはずです。はい。そしてでは、私の校長鈴木が、40年間もイギリス40年以上おりますけれども、そしていろんな場面での英語はほとんどもう困らなくなりましたが、今も続けている学習法がございますので、皆さんにここでお知らせしたいと思います。私、鈴木が40年以上にわたって実施してきた学習法の革新は、英語力とテーマ知識の同時習得です。教材は BBC ニュースを使用し、シンプルなルーティンで継続いたします。これは先ほどの本当のコミュニケーション力のための英語力プラス中身を同時に習得する方法です。ではまず1番、まず聞く。これは私は BBC ニュース、普通の BBC チャンネルの BBC ニュースを聞きます。で、もしそれが難しい場合には YouTube の BBC ニュースが非常に聞きやすいと思います。普通のチャンネルの BBC ニュースと BBC チャンネルの YouTube の BBC の違いは、普通のニュース番組は、30分のニュースの間に2、3分ごとにもう次から次にいろんなテーマが出ますから、理解しにくいこともよくあります。で、ただ YouTube の BBC ニュースはテーマごとになってますから非常に聞きやすいです。ですので、そのテーマごとの、比較的最近なもの、自分が興味があるものを一つ選んでいただいて、それをまず一回聞きます。で、聞いたときには、あらすじを理解してください。詳細はいいです。まずあらすじを理解する。そして2回目
を聞いたら、少し詳細がわかるように。3回目聞いたら、もうちょっと詳細がわかるように。4回目聞いたら、またもうちょっと詳細がわかるように。というように、どんどん何度も同じものを聞いて、より詳細を理解します。そして最終的にどうしてもわからなかったら、ここで字幕を起こしてください。字幕を起こして、一度その字幕を読みながら聞きますと、あ、この単語知らなかったんだ。このフレーズ知らなかったんだっていうのが発見できます。そしてその意味を調べまして、調べてください。そして最後にもう一度完全に聞きまして、完全に理解していただきたいと思います。そして、もし余裕がありましたらば、追加学習といたしまして、一つのニュースに関する異なった意見を理解しながら、自分の意見構築のヘルプとしてください。特に、BBC ニュースは意見の公平性のために、一つの出来事がありますと、こっちの方からの方面からの意見、あっちの方からの方面の意見っていうのをいろんな意見をいろんな方面から見た意見を紹介することが多いです。ということで、あ、この意見はこの意見とこう違うんだということを理解しながら聞いていただくといいと思います。そして、これは私まだ毎日やっております。過去40年以上まだ毎日やっております。で、これを続けていただきますと、リスニング力が上がる。そして時事の知識が得ることができる。ということで、私、大体どこに行っても何の話をされても大体入ることができます。というのは背景がわかるから、何が話してるかわかるからということですね。そして会話の中身、自分の言いたいことの中身を構築することができる。で、これがその意見の構築力につながっていきます。はい、そして、私は BBC ニュースと申し上げましたけれども、レベル別のおすすめ教材。これは自分のレベルから少し難しい教材を選ぶことが最も効果よく伸びる方法です。難しすぎる教材は意欲をなくし、成長を妨げます。ということで、ちょっと無理をしなきゃいけないです。でも、あまりにも難しいと、理解全くできないですから、右の耳から入って左の耳から出ちゃいますので、バックグラウンドミュージックになっちゃいますから、難しすぎるものは使わないでください。では、B1 レベルでしたらば、例えば BBC ラーニングイングリッシュ、TED Ed はこれ TED のエデュケーション版で、高校生以上ぐらいの人たちのためのかなり説明的なものも入った非常に聞きやすい、見やすい番組ですね。すいません。ここでご紹介しているのはすべて YouTube から見ることができますので、YouTube でご覧いただけたらと思います。そして、もしアメリカ英語と接する機会が多い方の場合には、VOA のラーニングイングリッシュでもいいと思います。はい。そして B2 レベルでしたらば、BBC ニュース、TED トーク、そしてアメリカ英語でしたらば、ビジネスイングリッシュポッド。そして B2、C1 以上のレベルでしたらば、特に金融関係の方の場合には、ファイナンシャルタイムズ、エコノミスト、ブルームバーグなどをお使いいただくといいんじゃないかと思います。はい。そして、ここで、ELT が皆様に何ができるかということを簡単にご説明させていただきたいと思います。まず ELT の学習設計。ELT では40年以上の研究と実績に裏打ちされたベストな教材、教師、環境の三位一体で学習者一人一人の目標達成をサポートいたします。これは先ほどもご説明いたしました英語学習に必要なベストな環境を作っていただく。これが当校は一生懸命やっております。やってるつもりです。できる限りのベストなものを皆様にご提供させていただきたいと思います。まずベストな教材ですけれども、40年以上の教材研究から厳選した実践直結の学習コンテンツを提供いたします。無駄を省き、成果につながる素材だけを使います。これは、過去40年以上、まず、英語の教材の業界というのは、ものすごく大きな業界ですから、毎年いろんな素晴らしい教材が出版されるんですね。で、それらは世界中の多くの先生方、お客様に試されて、レビューをもらって、悪いものはどんどん消えていきます。でも、いいものは残っていきます。
本日のデイビッド・ファルビー先生のマーケットリーダーも素晴らしい教材として、世界中でベストセラーでしたけれども、これはまだまだ使うことができる素晴らしい教材です。はい。で、当校はそのような教材を十分熟知しておりますので、このお客様にはこの教材がベストじゃないかということは、非常に分かっていると思います。で、ただやはりそれだけではその方のニーズにお応えすることができないので、その方の状況に合わせた特別な教材も当校の先生方は、そのレッスンに応じて、自分で作って、ご提供できると思います。そしてベストな講師、資格、経験、専門性を兼ねたプロ講師が担当いたします。ビジネスの現場を熟知した指導者から学ぶことで実践的な英語力が身につきます。当校の講師陣は、もう基本的なTEFLの資格、そのちょっと上のセルタの資格、これはもちろん持っております。で、その上に、デルタ、その上の資格、デルタ、MA などを持っている先生も数多くおりまして、で、しかもそういう先生方で長い経験を積みますと、IELTS 試験官とか、ケンブリッジ試験官とか、というふうな形に、の仕事ができる先生もいるんですけれども、そういう先生方もたくさんおります。で、そしてビジネスの現場を熟知した指導者というのは、これ全員ではないんですけれども、当校の先生方は、と申しますのは、当校の先生方は、英語を教えるプロの先生方を集めておりますので、英語指導が20年、30年の指導歴という、教えることにプロの先生が多いです。でその中でもビジネスの現場を熟知した、例えばファイナンスで、お仕事をされた先生もおりますので、そういう先生もいるということですね。はい、そしてベストな環境、集中、継続、英語漬けの時間を設計いたします。日常に英語が溶け込む環境こそが学習の加速を生み出します。このベストな環境と申しますのはレッスンそのものなんですけれども、まず、当校のレッスンは1回1時間からでございます。で、多くあります、オンラインレッスンは、例えば20分のレッスン、15分のレッスンとかもあるかもしれませんけれども、やはり最終的に英語でコミュニケーションが取れるようになるには、英語脳を作らなきゃいけないんですね。英語で考えることができる英語脳を作る。で、この英語脳を作るには、自分の脳をどっぷりと英語に浸かる時間が必要です。ということで、当校のレッスンは短いレッスンではなくて、1時間という、最低1時間というしっかりとした時間をどっぷりと脳を英語につけていただいて、で、そしてしかも継続というのは毎週きちんとレッスンをお受けいただいて、大変な時も少しご自分に鞭を打っていただいて、そして、そういう環境をお作りいたしますというのがベストな環境ということです。そして次に、最後ですけれども、では、当校のレッスンにご興味がある方は、ぜひぜひ、まず体験レッスンで、現在の自分のレベルを知っていただきたいと思います。まず現在地を知るということ、そして自分の英語力と課題を正確に把握いたします。そして先ほどの目標を明確にする。先ほどもご説明いたしました3つの目標は、どれが良くてどれが悪いということではないんです。ただその目標がどれかによって、今から学習する勉強法も違ってきますので、その目標を明確にすることは非常に重要です。そして、当校では学習設計を作りまして、皆様の最短ルートで、目標が達成できるように、頑張っていきたいと、サポートさせていただきたいと思います。ご質問、体験レッスンのご希望はスタッフまでお気軽にお声をかけてください。明日からの学習が今日から変わりますように、心から願っております。では、私のパートはここまでで、次はデイビッド先生にバトンタッチいたします。Hi, David. Hi, thank you very much. Thank you. Yeah. I'm just going to share my screen, which is a good phrase to learn. I'm just going to share my screen. Very good. So this is about mastering business English in 8 steps. Now, I know I've just been introduced in Japanese, but I'm going to do it a little bit again in English
So, hello, I'm David Falvey. I have a BA from Oxford in PPE, Politics, Philosophy and Economics. I have a Master's and MA in TEFL, Teaching English as a Foreign Language, from Birmingham. And I noticed, Reiko, you mentioned the Delta. I also have a CELTA and a Delta with distinction. I lived in Japan for 7 years. I lived in Sugamo, Toginuki Jizodori, and I worked at the British Council in Iidabashi as a teacher and a teacher trainer. I was head of the English Language Centre at London Guildhall University. I've worked at ELT School for about 10 years, and I'm co-author of the best-selling business English book, Market Leader with the Financial Times. I was lucky the book sold 3 million copies. I also wrote Language Leader, and I've just finished writing Speaking Leader, Spoken Business English, and that was with my father, Dr. Peter Falvey, who was head of department of the Faculty of Education at Hong Kong University. So today's seminar, the 8 steps, how to improve your business English. I've been teaching for 40 years, especially business English, and I hope from my experience to show you how to improve your business English and guide learners who are struggling to get the right results and move in the right direction. So I'm going to cover 8 themes, 8 areas. Firstly, needs. Secondly, resources. Thirdly, Lexis, vocabulary, lexical chunking, learning, and I'll explain that in a minute, but learning business English in context. Fourthly, skills, role plays, scenarios, case studies. Fifthly, clarity. So clarity is the most important, not perfection. At the same time, errors need to be dealt with, and you need a good teacher to do that. Number 6, practice actively. 7, think in English. 8, speaking aloud and shadowing. And then I'll move on to some self-study podcasts. I noticed Reiko mentioned some of those, and also some business movies. And then we'll very quickly look at Speaking Leader, the pronunciation section, and we'll very briefly look at Unit 1, marketing, and a video of the marketing case study. Right, so let's start with needs. So business English is vast. There's so much out there. So you've got to prioritize your skills, the skills you actually need. So if your week is full of team meetings, then you should focus on phrases to agree, to disagree, to summarize clearly. Summarizing is very important. But if you write more emails than you speak, then you need to sharpen your professional writing skills. You need to set clear practical goals. For example, I've got to deliver an introduction to a presentation. You need specific targets, and you need to keep your study focused. So let's move on to number 2, using resources. And you need to match your style. Some learners learn best through listening. Listening to podcasts, to TED Talks, to webinars. You get used to the natural rhythm, or while commuting, or in the gym, or as they say, soji nagara. Also, some do it by doing. You can do role plays, do case studies, do discussions. When I was in Japan, I did rugby. I played rugby, and that was all in Japanese. And I used to have a shiatsu massage in Oakham, where I live, and that was with a Japanese masseuse. She would speak to me the whole time in Japanese. So there's meditation, there's yoga, there's pottery. The best way to learn business English is to immerse yourself in the professional content. And
you need to practice active speaking. Use targeted real-world materials. Utilize professional resources. Reiko's mentioned BBC Learning English for work, British Council Business English. She's also mentioned reading the Financial Times, The Economist, to learn authentic jargon. And then if we look at Lexis, number 3, you should build a core set of business phrases which you practice daily. Create a phrase book for real work situations, for example, meetings and negotiations, and review it often. Focus on high frequency business vocab in your own field, instead of like long general word lists. So we need to learn business English in context. We need to learn in context. We need to get comfortable asking for clarification. Sorry, could you repeat that? Do you mean? Could you elaborate? Could you be more specific? And we need to practice chunking language. And this means learning phrases as whole units rather than individual words, because it makes it easier to remember and use English effectively. And this all comes from the lexical approach by Michael Lewis. So we can learn language for common meeting strategies, interrupting politely. I'm sorry to jump in. I'm sorry to interrupt, but if I may jump in for a moment, could I just add something here? And also the language for agreeing or disagreeing diplomatically or expressing qualified agreement. I'm with you up to a point, but it may not work. You could be right, but it's a risky strategy. Stating the purpose or stating objectives, the language for that's important as well. The purpose of this meeting is what we need to achieve today is, our objective here is to, and the language for practicing summarizing points concisely. Let me go over what we've agreed. Let me just summarize. Okay, let me recap. To sum up. And this is summarizing concisely is highly valued in the global business community. With my students, I get them to learn a new word every day, or should I say a new phrase, and then you learn 365 words in a year. I like to review before going to sleep to improve retention. And with the word or phrase, think about in what situations is that word used? In which phrases does it appear? Is it part of a common collocation? Words that go together. So it's do business, not make business. My word yesterday from Miku Real Japanese is kansha, gratitude, and then put it into a phrase. So kansha shite imasu, I'm grateful. Let's move on to skills. Okay, so skills, role plays, scenario, case studies. So we can practice or prioritize active communication over passive learning. And here we use the use of case studies and role plays, simulations of negotiations, presentations and meetings, leading to active engagement and maintaining high engagement levels and interest. And this is crucial for professionals like you who've got limited time. So we engage in regular role plays of common business situations to build confidence. And you can also time yourself to build fluency under pressure. You can script with notes, script the key scenarios. Live meetings and presentations are high pressure, so scripting can help. And pitching an idea. Here's my proposal. The key benefit is, here's the challenge we face. And again, you can practice those role plays one-to-one with a teacher. And
Point 5, let's focus on clarity, not perfection. Of course, you need a good teacher to correct errors, but your colleagues want clear ideas they can understand, not flawless, perfect grammar. Short sentences are useful. We'll need more time. The budget isn't final. You can give signposts. There are 2 options. First, second, use pauses. Don't rush. Maybe I shouldn't rush. So don't rush. Let the words have impact. Be clear and credible. So we've mentioned that short, direct sentences can be more effective than translating long Japanese structures into English. Use simple grammar confidently. Get help from a one-to-one teacher to correct your frequent mistakes. Maybe keep a mistake log. Write down common errors and review them weekly so that you don't repeat them. A good teacher will be good at correcting errors. It's true that some teachers are frightened of correcting errors. They don't want to upset you. But if it's appropriate, if it's empathetic, then correction helps learners improve. Otherwise, it's just chatting, and that's it. So you can engage with your teacher, your one-to-one teacher, in regular role plays of meetings, presentations, and negotiations. Point 6, practicing actively. So we can role play meetings, negotiations with a teacher, summarize a podcast out loud, ask one question at the next meeting you have. Let's move on to point 7. So, think in English. Translation can slow down thinking and the way you speak. It can sound robotic. So maybe narrate your day. Use structured self-talk to describe your work. Explain projects and rehearse meetings in English. And then we've got point 8, speaking aloud and shadowing. So practice speaking out loud every day for fluency. And you can shadow native speakers from, say, business videos and podcasts. And so you repeat immediately, listen to them and pause. And so repeat immediately after them to improve rhythm and pronunciation. I had one CEO from an outsourcing company, and he loved the speeches of Boris Johnson, and his pronunciation really improved by shadowing them. You can also repeat an audio as you hear it. There's reading and speaking aloud can improve vocabulary and delivery. And you can listen to audiobooks, but read and listen at the same time. Finally, how often should you be doing this? Well, build a daily habit, 10 to 15 minutes a day. That consistency is more important than long, irregular sessions. It's a bit like going to the gym. And you want daily, short speaking practice. That's the most effective. Okay, for self-study, Reiko mentioned some podcasts. So there's the Business English Pod, Business English Lessons, of meetings, negotiations, and interviews, professional vocab, intermediate to advanced. There's Learning English for Work from BBC Learning English, short episodes, workplace situations and meetings, office vocabulary, beginner to upper intermediate, so better for low levels. Down to Business English, discusses business news, cultural business insights, intermediate. And then Business English from All Ears English, professional scenarios from intermediate to advanced. And then Reiko mentioned the TED Business Talks, the TED Talks for intermediate to advanced learners. You can expand your business vocabulary, explore business ideas and leadership topics. You can use the transcripts for reading. It reinforces comprehension.
and shadow speaking, so repeat the sentences. You can also watch BBC News. My Japanese pods are Nihongo Kontepe and Learn Japanese with Noriko and the video Miku Real Japanese. I also recommend, it's more of a video than a podcast, Hugh Deller's Lexical Lab, 1 minute English. It's really good, about upper intermediate level. He takes a phrase like up and running. So if a shop or system or machine is up and running, it's working properly. The website is down at the moment. We hope to get it up and running as soon as possible. My students really like his podcast, his video. Also for movies, well, obviously the advantages, it's natural speed, you get the tone, the professional vocabulary and context. My favorite is The Intern with Robert De Niro and Anne Hathaway. It's about startup culture, management style, but it's polite, it's professional communication, it's clear, modern workplace English. And it's as I said, it's respectful office dialogue and at a reasonable pace. There's the Social Network about Facebook with negotiations, legal English, technical business language, fast, intelligent American business speech. You have to be pretty good to understand this. It's I don't use it very much because it's too fast, maybe. I also like The Devil Wears Prada with Meryl Streep and Anne Hathaway about office hierarchy, instructions and feedback and professional tone. There's Steve Jobs, product launches, leadership pressure, very sharp, persuasive communication. The Wolf of Wall Street with Leonardo DiCaprio and Matthew McConaughey, who was in Magic Mike, and sales language and sales vocabulary, persuasion, phone techniques and motivations. Two more, there's Up in the Air with George Clooney and Anna Kendrick. That's quite easy to understand. Corporate communication, HR language, teaches you how to speak calmly and professionally in sensitive situations. And then finally, The Pursuit of Happiness, superb for interview English. And yeah, I just think movies are interesting and enjoyable. Okay, I'm just going to share. Okay, so I'm just going to show you something from Speaking Leaders, Spoken Business English. We'll only look at the contents for pronunciation. And pronunciation is obviously very, very important. So we start with the letter O, and then words ending ed but pronounced d, t, and id. So we never end the past simple as ed. It ends as d, t, or id. And then we look at stress patterns. And then I and E, hit and heat, ship and sheep. And then we've got and a, hut and hat. So you want people to say company, country, money, not company, country, money. But and the, very important for Japanese. Bet and vet. Ow and o, now and no. For me, the most common mistake of my students, birth. So you want birth rather than bath. Happy birthday, not happy bath day. World, work, earth, and learn. So obviously, when Reiko was speaking in Japanese, she said BBC learning. And so we've also got to correct the she to see. So BBC and then learning. BBC learning. Good. Okay. Pronunciation of numbers.
silent letters like island, not island, or no, not kano, and then w, which can be problematic for Japanese. So one woman, not one woman, and the old shop, Woolworths, not uruasu. Th and the, connected speech. So we say fish and chips, not fish and chips. It's fish and chips. Kappa and ta, l and r, light and right, fly and fry. Last 5. The schwa sound, the, this is the most common sound in English. Sh and j, ship and Asia, measure, treasure. S and sh, sip and ship. Consonant clusters, so strong, strong, rather than strongu, and then stress patterns in academic subjects. Okay, I'm going to finish off with the Unit 1 marketing, which includes the text, and also we'll just play the video for 2 minutes. So questions like, well, we're focusing here on speaking. So think of some products you bought recently. Why did you buy them? Was it price, promotion, or place? Which influenced you to buy them? So, for example, I just bought a Philips electric shaver, 3000 series. It was mid-priced. I didn't want budget or premium, and I bought it online, an online platform, Amazon. I wanted comfort and skin protection and ease of use. And then we can, what marketing campaign has impressed you and why? Number 4, what do you think about the marketing of Zoom and Spotify? Why do you think they became such big brands in recent years? And then number 9, about 20 years ago, according to Interbrand brand consultant, the big brands were Marlboro, Nokia, Mercedes, General Electric, Intel, IBM, Microsoft, Coca-Cola, McDonald's, and Disney. So how has that changed now? And I did a quick search, and it's Apple, Microsoft, Amazon, Google, Tesla, Coca-Cola, Samsung, Nike, and Disney, and Meta. And for Japan, it's probably Toyota, Sony, Honda, Nintendo, Panasonic, Nissan, Uniqlo, and Sharp, amongst others. Then we look at vocabulary, so market leader, market segment, market share, challenger, consumer needs, brand loyalty, moving on to stretching, awareness, image, loyalty, influencer. Then we discuss some more questions. And then in the contents, we looked at the pronunciation, how the letter O is pronounced. So we look at the sounds operation, money, slogan, exporter, Google, domestic. And then we use these sounds in a marketing plan. So it's contextualized, and that, yeah, it's contextualized. Okay, and then obviously there's a little bit of grammar, but there's always only a little bit of grammar in the book because we want to focus on speaking. And present simple, and we personalize it, tell your partner about your job, your daily routine, your company, and what it does, mainly use the present simple, and then move on to telling your partner about your current projects you're working on, and here you're using the present continuous. And then skills, brainstorming useful language, stating objectives, expressing enthusiasm, encouraging contribution, and also reaching agreement. And here we have Suzuki Drinks, the case study, the role play. And you are members of the marketing department of Suzuki Drinks, and you were impressed by the launch of the energy drink Prime Hydration by social media influencers KSI. It was selling on eBay for £10,000 a bottle. And so you have a task, and you want to develop a new sports drink which is as successful as Prime Hydration. Work together and brainstorm some of the points listed below. And I had a student
Keisuke recently, and he did this and he spoke very well. I'll come back to it. You also have in the additional materials extra information if you're struggling to come up with ideas. So here with names, slogans, bottle design, flavors, we give some extra ideas, but some students won't need the extra ideas. So Keisuke came up, so for the name of the drink, he had flow. For slogans, he said, stay in the zone. Bottle design and shape and colors, he wanted matte black and minimal Japanese typography. For flavors, he wanted fresh white peach. And I'll leave that there. But hopefully the students can use all the language, the brainstorming language, in a realistic, engaging task. And so far it's worked with my students. They found it engaging, and I find case studies and role plays motivating, engaging and enjoyable and interesting. So I'm going to finish by showing you a very short video, and it'll only be 2 minutes, and it's me and my father. So I just want to move that. Speaking Leader, Unit 1, Marketing. This video will look at a case study of developing and marketing a new sports drink. The skill is brainstorming. Okay, Peter, so this is a brainstorming session. Yeah. And our objective today is to develop a new sports drink. And feel free to say whatever comes to mind. Sure. Well, we're brainstorming, so that's fun. That's the easy bit, isn't it? Yeah. I've been having a few thoughts since you asked me to come along. Okay. Do you want me to start? Okay, that's fine. I had a little agenda in my mind. I don't know how you feel, but we need to start with a name first. Okay. I think that's no, that's fine. I've had a few ideas. Have you got a few ideas with the name? Yes, and then maybe market segment, bottle shape, stuff like that, marketing. Yeah. So I've come up with two names that might fit in, because when we consider our competition, which is high profile, a lot of rehydration, hydration, and stuff like that, ours will be slightly different. It has to be slightly different. What I came up with was, with the Asian, Southeast Asia, Far Eastern influences that we're targeting, Zen Hydra. So the mixture of Zen and Hydra, the water. I think it's the balance and the harmony, which might work. No, I like it, and it's talking about the power and the hydration, and the balance. And I speak a bit of Japanese, so that I'm attracted to that. Well, I came up with a slogan as well. I don't know how you feel about this: hydration reimagined, strength redefined. Okay, tell me a bit more about that. The idea is that different ways of looking at hydration, because we are going to approach it from a slightly different angle. It's going to be different from the market leader at the moment. And then it's the idea of premier athletes and non-premier athletes, your ordinary Joe and Jill, your ordinary person who does a bit of athletics, does a bit of fitness training, and they can get a really nice drink, which is also good for them, with the sort of things that we envisage. No, I like that. I'm happy with that. And another slogan that John, I was talking to John, in marketing. Yeah, marketing, And John said, fuel your flow, unleash the power. Yes, I like that as well. The idea of fuel for the body. Okay, I will stop that there, and I think
It's natural language. The main thing about this is it's natural language. It's not textbook language, and it's unscripted. Okay, I will hand over back to you, Reiko. Thank you, David. Thank That you. was really good. Your speaking leader looks really good and really encouraging lots of communication practice. So yeah, it looks really brilliant. Thank you very much. And yeah, ELT will be using your book a lot for the student who is suitable for, that sort of improving communication skills. So thank you. Yeah. Okay. Thank you very much. それでは皆様、次に Q&A でございますけれども、